Прабачце, 46, не ў той спеўнік. Старонка 46. Мы сегодня будем петь. Не знаю, сейчас посмотрим, что у нас есть. Сколько у нас есть? Три? Да? Трое? Сколько? Четверо? Пять. Пятеро? Мы споем. Мы споем. Берите, поедете. O Stworzycielu duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską laskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwą i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz laską siedemkroć, bo moc prawicy Ojca masz, przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz, światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątlą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Niech Bogu Ojcu chwała brzmi, Synowi, który zmartwychwstał, i temu, co pociesza nas, niech od wieczności. Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Miłość Boża rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego, który nas mieszka. Alleluja. Дорогие браты и сестры, распачынаем сёння святую імшу ва ўрачыстасць спаслання Духа Святога. Той, хто давярае Духу Святому, каб Ён праводзіў нас у нашым штодзённым жыцці, той сапраўдны дзіцё Бога жывога і праўдзівага. Кожны з нас патрабуе Духа Святога, а менавіта яго сем дароў, каб мець адвагу і мужнасць у сённяшнім сучасным свеце супрацьстаяць пакусам і пасткам злога духа, каб мужна і з адвагаю сведчыць пра сваё уласнае жыццё пра тое, што Езус Хрыстус, Ён сапраўды ўваскрос, тое, што Яго ахвяра на дрэве крыжа не была дарэмная для кожнага з нас. Гэта святая імша адпраўляецца за святой памяці Валерыя Каранкевіча ў пятую гадавіну пасля яго смерці, выпрошваючы для яго Божай міласэрнасці і вечнага шчасця прабывання з Богом Айцом у небе. A teraz stańmy w prawdzie przed Bogiem i uznajmy, że my jesteśmy grzeszni i słabi, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć Najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, braci i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, braci i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Пане, змілуйся над намі. Panie, zmiłuj się nad nami. Хрысце, змілуйся над намі. Chryste, zmiłuj się nad nami. Пане, змілуйся над намі. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, А на зямлі пакой людзям добрай волі. Хвалімі Цябе, благаславімі Цябе, вельбімі Цябе, выслаўлямі Цябе. Дзякі Ці складамі, бо вялікая ёсць хвала Твая. Пане Божа, Кралю неба, Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez misterium dnia dzisiejszego uświęcasz swój Kościół graniący wszystkie ludy i narody. Ześlij dar Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w sercach wiernych cudów, które zdziałałeś początka głoszenia Ewangelii. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Чытанне Кнігі Дзеяў Апосталаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы, і раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны, і з'явіліся ім языкі, пададзеныя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даў ім прамаўляць. Былі ў Ерузалеме юдэі, людзі пабожныя з усялякага народу над небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захавалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай роднай мове. І бянтэжыліся і дзівіліся, кажучы: «Ці ж усе тыя, хто гавораць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся: парфяне і мідзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежныя з Кірынеяй, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празаліты, крыцяне і арабы? Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя». Гэта Слова Божае. Niech będą dzięki. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana. O Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie. Ziemia jest pełna Twych stworzeń. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Gdy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je, napełniając swym duchem, i odnawiasz oblicze ziemi. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Niech chwała Pana trwa na wieki. Niech Pan się raduje z dzieł swoich. Niech miła mu będzie pieśń moja. Będę radował się w Panu. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Czytanie posłania świętego apostoła Pawła do Koryntianów. Браты, ніхто не можа сказаць: «Езус Пан», калі не будзе ў Духу Святым. Розныя ёсць дары, але той сам Дух. Розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсім. Але кожнаму даецца прамаўленне Духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў, якія хоць і шмат складаюць адно цела, так і Хрыстус. Бо ўсе мы адным Духам ахрышчаныя ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоўненыя адным Духам. Гэта Слова Божае. Bogu niech będą dzięki. Przybądź, Duchu Święty, spójrz z niebiosów wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź, światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utuleniem. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj swej potędze, bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj, co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę, nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabląkanych, daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Святого Евангелия паводле апостала Павла да Рымлянаў. Chwała Tobie, Panie. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. І я папрашу Айца, і дасць вам іншага Суцяшальніка, каб быў з вамі навекі. Калі хто любіць мяне, той захоўвае словы мае, і палюбіць таго Айцец мой, і падыдзем да яго, і зробім жыллё ў яго. Хто не любіць мяне, той не захоўвае слоў маіх, а слова, якое вы чуеце, не маё, але Айца, які паслаў мяне. Я сказаў вам гэта, будучы з вамі, а Суцяшальнік, Дух Святы, якога Айцец пашле ў імя маё, навучыць вас усяму і нагадае вам пра ўсё, што я сказаў вам. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сённяшняя урачыстасць спаслання Духа Святога — вельмі важная падзея ў жыцці Касцёла, а таксама і ў жыцці кожнага з нас, кожнага хрысціяніна. Сёння ў асаблівы спосаб мы заклікаем Святога Духа, каб ён сышоў на нас і каб ён абнавіў аблічча гэтай зямлі. Сёння, напэўна, кожны з нас можа засяродзіцца на адным і важным слове, якое нясе вельмі важнае значэнне для кожнага з нас, а менавіта Дух Святы, Параклет, Прытульнік. Гэтае слово не проста перакласці, бо яно мае некалькі значэнняў. І, напэўна, для кожнага з нас бліжэй будзе як абаронца ці суцяшыцель. Усе мы, асабліва у цяжкія часы нашага жыцця, шукаем палёгкі і шукаем суцяшэння. Аднак вельмі часта мы звяртаемся толькі да зямнога суцяшэння, якое хутка знікае. І сёння паводле слоў з Евангелля мы чуем, што Езус Хрыстус, наш Месія і Збаўца, дае нам суцяшэнне з нябёсаў, Святога Духа, як асалоду і радасць для нашага сэрца. І давайце звернем увагу, на чым з'яўляецца і палягае гэтая розніца паміж гэтым суцяшэннем, які дае Дух Святы, жывы і праўдзівы Бог, ад гэтага суцяшэння, па якое часта мы у цяжкія хвіліны бяжым і шукаем суцяшэнне. Камфорт гэтага свету часцей дае і, скажем так, больш такое палягчэнне часовае. І ён не глядзіць і не лечыць глыбокае зло і глыбокія раны, які кожны з нас у сабе самім унутры носіць. Ён не лечыць і не рашае праблему, якая з'яўляецца ў карані. Ён дзейнічае і дае, скажем так, дзеянне толькі на паверхні праблемы, на ўзроўні чалавечых пачуццяў, але не глядзіць на асобу чалавека, на ягоную душу і таксама, на жаль, не глядзіць у сэрца чалавека. Толькі той, хто дапамагае нам адчуць сябе такімі, якія мы ёсць, адчуць сябе любімымі, той, хто дае нам супакой нашаму сэрцу. Гэта Святы Дух, Параклет як суцяшальнік. Гэта Дух Святы робіць, што боская любоў, любоў Бога Айца прыходзіць да нас, менавіта у наше сэрца. Ён сыходзіць у глыбіню і як Дух Святы дзейнічае ў нашым духу. Ён наведвае наше сэрца не толькі знешне, але менавіта уходзіць у глуб, унутар. Дарагія браты і сёстры, калі мы адчуваем цемру адзіноцтва, цемру зла, якое надыходзіць і дзейнічае вакол нас, калі мы носім нібыта камень на нашай душы і нібыта мы меем нейкую надзею, што мы можам гэты камень з нашай душы зваліць, і, на жаль, нам не выстарчае гэтых сілаў, гэтай моцы, то, дарагія браты і сёстры, трэба нам адкрыцца Святому Духу, а менавіта падчас споведзі. Як дзейнічае д'ябал? Спачатку ён падманвае кожнага з нас і прымушае адчуваць сябе непераможнымі, а потым збівае нас з ног і прымушае сябе адчуваць вельмі дрэнна, бо папросту д'ябал гуляе з намі, або чалавек гуляе у д'ябальскія і непатрэбныя яму рэчы. Ён робіць усё, каб збіць нас з ног, як у той час Дух Святы, як Параклет суцяшальнік, ён хоча нас узняць, паставіць на ногі і ўзмоцніць. Давайте ж паглядзім на апосталаў, якія былі адныя у тую раніцу, калі сышоў на іх Дух Святы. Перад тым яны сядзелі, трусліся за страху, яны былі згубленыя, яны сядзелі за зачыненымі дзвярымі. Яны усяго баяліся, бо перад іхнымі вачыма была няўдача і слабасць, а таксама і, безумоўна, як і кожнага чалавека, перад іхнымі вачыма стаялі іхныя грахі. І самы галоўны, што яны адракліся ад Езуса Хрыста, не сталі ў абарону Яго. Гады, якія яны правялі з Езусам, не змянілі іх, не змянілі іхнага сэрца, не змянілі іхных думак, іхных паводзін. Яны і засталіся тымі ж самымі. Калі яны атрымалі Духа Святога, усё змянілася. Праблемы і недахопы, яны застаюцца тымі ж самымі. І ўсё ж яны больш не баяцца іх. Яны больш нічога не баяцца ў сваім жыцці. Таму, дарагія браты і сёстры, мы таксама пакліканы, каб заўсёды ў сваім жыцці прасіць Духа Святога, каб ён быў суцяшальнікам для кожнага з нас, каб мы таксама сталіся. Гэтымі параклетамі, гэтымі суцяшальнікамі, каб мы з нашымі блізкімі, безумоўна, былі спагадлівымі, праяўлялі для іх сваю братнюю любоў па вобразу самога Пана Бога, які з'яўляецца таксама міласэрным айцом для кожнага чалавека. Дух Святы кажа Касцёлу, што сённяшні дзень — гэта час суцяшэння, час несці ў свет радасць уваскрослага Езуса Хрыста, час напоўніць гэты свет любоўю, час, калі кожны з нас сваім жыццём ён павінен сведчыць пра міласэрнасць. Таксама Дух Святы — гэта абаронца. Дух Святы, які абараняе кожнага з нас ад хлусні, ад зла, ад розных дрэнных думак, якія натхняюць нашыя думкі і пачуцці. Ён робіць гэта лагодна, не прымушаючы нас нічога рабіць для гэтага, каб нам не было трэба апраўдвацца. Бо дух фальшу і хлусні, можа сказаць, шырока прысутнічае свеце, у сённяшнім свеце, і таксама у нашым не толькі грамадскім жыцці, але і таксама ў нашых сем'ях. Ён спрабуе прымусіць нас і хоча, каб мы яму паверылі, каб мы былі заўсёды абавязаны былі падпарадкавацца злому духу, каб мы жылі заўсёды дрэнна, каб мы заўсёды і на ўсё рэагавалі імпульсіўна. І, безумоўна, мае дарагія браты і сёстры, Святы Дух не толькі дае нам свае дары Духа Святога, якія кожны з нас ведае, але і таксама Дух Святы можа і дае парады для кожнага хрысціяніна. І першая парада, якую дае нам Дух Святы менавіта ў сённяшні дзень, каб кожны з нас ён жыў сучаснасцю, не будучыняй, не мінулым, а сучаснасцю. Дух Святы нагадвае нам пра ласку сучаснасці. Няма лепшага часу для нас, чым сёння. Зараз самы час для Пана Бога дзейнічаць. Зараз самы час рабіць дабро, каб гэтае дабро не адкладваць на пазней. І самае галоўнае, зараз самы час, каб чыніць і практыкаваць любоў. Таксама Дух Святы раіць для кожнага з нас у сённяшні дзень, каб мы імкнуліся да цэласнасці, а не да часткі ці частак. Дух Святы аддае перавагу дзейнічаць у прысутнасці навізму і ў цэласнасці, а менавіта у супольнасці. Калі мы глядзім на апосталаў, то, безумоўна, мы разумеем, што яны былі вельмі рознымі, з рознымі тэмпераментамі, рознымі характарамі. Даже і былі розныя па адукацыі, па сваім прафесіях, але ў іх былі супольныя ідэі. А менавіта, дзякуючы Духу Святому, якога яны прынялі ў сваё жыццё, Яны пазбавіліся падзелаў. І, безумоўна, мае дарагія браты і сёстры, гэты падзел вельмі пагарджае адзінству нашых сямей. Бо д'ябал заўсёды будзе намагацца і намагаць і дзейнічаць супраць адзінства, супраць згоды, а таксама супраць гармоніі. І трэцяя парада, якую дае нам сёння Дух Святы, каб мы сябе у нашым штодзённым жыцці і увогуле мы сябе не ставілі вышэй за нашага Бога. Гэта вельмі важны вырашальны крок у духоўным жыцці, які не з'яўляецца зборам нашых заслугаў, а таксама і нашых справаў, але падпарадкавацца Богу, а таксама падпарадкавацца Божай волі у нашым жыцці. Таму, дарагія браты і сёстры, няхай сённяшняя урачыстасць паслання Духа Святога стане для нас такім сапраўднай урачыстасцю, падчас якой мы будзем моцныя, дзякуючы Духу Святому, каб праўдзіва і шчыра вызнаваць нашую каталіцкую веру. Амен. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Syna Bożego jednorodzonego, który jest skazany. Pan stworzył Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. Oto dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i zesłał Ducha Świętego. Przyjął ciało z Maryi Dziewicy i Stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Ponckim Piłatem, przez Ukrzyżowany, dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. У дзень спаслання Духа Святога узнясём нашы супольныя просьбы да Бога. Молімся за святы Касцёл, каб усіх яго вернікаў ажыўляў Дух уваскрослага Хрыста. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за святога Айца, каб вучэнне Хрыста, якое ён нясе ўсім людзям, паспрыяла усталяванню спакою і міру ў свеце. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за тых, хто падчас велікодных дзён прыняў сакрамент хросту, каб умацаваныя дарамі Духа Святога яны былі сапраўднымі сведкамі Хрыста. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за краіны, дзе хрысціяне сустракаюцца з вялікімі цяжкасцямі у вызнаванні і сведчанні сваёй веры, каб атрымалі падтрымку і суцяшэнне Духа Святога. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за ўсіх, хто выправіў сваё жыццё на лепшае, каб з Божай дапамогай яны ажыццяўлялі прынятыя пастановы. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся аб жыцці вечным для святой памяці Валерыя Каранкевіча ў пятую гадавіну пасля яго смерці. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за нас тут прысутных, каб дары Духа Святога былі для нас умацаваннем у веры і надзеі. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Ойча, Ты навекі з'яднаў нас у сваёй любові. Учыні, каб хвала з мёртвых паўстання Твайго Сына і моц Духа Святога вялі нас да глыбокага пазнання Тваіх таямніцаў. Праз Хрыста, Пана нашага. Niechaj stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Życie odda, niech spłynie deszcz na spragnione serce. Omyj mnie i uświęć mnie. Uwielbienia niech popłynie pieśń. Niechaj stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Życie oddaj, niech spłynie deszcz na spragnione serce. Omyj mnie i uświęć mnie. Uwielbienia niech popłynie pieśń. Chwała Jezusowi, który za mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, spraw, aby zgodnie z obietnicą Twojego Syna Duch Święty dał nam głębiej zrozumieć tajemnicę Eucharystii i doprowadził nas do całej prawdy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący i Wieczny Boże, aby doprowadzić do pełni misterium paschalne, zesłałeś dzisiaj Ducha Świętego na wszystkich, których uczyniłeś swoimi przybranymi dziećmi, jednocząc ich ze Twoim jednorodzonym Synem. Duch Święty w początkach Kościoła dał wszystkim narodom poznać prawdziwego Boga i zjednoczył różne języki w wyznawaniu Twej samej wiary. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi, również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy święty dzień Pięćdziesiątnicy, w którym Duch Święty zstąpił na apostołów pod postacią ognistych języków. Przez Jezusa Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, by stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Pani Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stale przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał miłości razem z naszym papieżem Leonem XIV, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty zesłałeś Ducha Świętego, aby obdarzyć Kościół jednością i pokojem. Prosimy Cię, nie zważę na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Bogu nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiluj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy dostali wezwanie na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, albowiem tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bóg kiedy stał się jednym z nas, by nas przemienić w siebie. Przyjdź, Jezu. Ducha Świętego zesłał też, by wszystkich nas uświęcił. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Jesteś radością mojego życia, o Panie mój, jesteś radością mojego życia, o Panie mój, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Jesteś miłością mojego życia, o Panie mój, jesteś miłością mojego życia, o Panie mój, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Módlmy się. Boże, Ty udzielasz swemu Kościołowi nadprzyrodzonych darów. Zachowaj łaskę, którą Go obdarzyłeś, aby zawsze działał w nas moc Ducha Świętego, a pokarm eucharystyczny przez Niego uświęcony przyczynił się do naszego wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Слухаємо парафіяльні об'яви. Сьогодні живемо урочисте спаслання Святого Духа. Сьогодні можна отримати повний відпуст на звичайних умовах за уділ у публічному співі гімна до Духа Святого, що ми зробили на початку Святої Мши. Так само сьогодні заканчивается Великодний період. Завтра традиційний другий день Зелених святов. Костел відзначає свято Найсвятейшої Панни Марії, Маті Костела. Святые імши у нашым касцёле ў 8, 10 і 18 гадзін. Чэрвеньскае набажэнства пасля святой імшы ў 8 і 18 гадзін. У 7:30 гадзінкі да Маці Божай. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у сераду ўспамін святога Барнабы апостала, у чацвер свята Езуса Хрыста найвышэйшага вечнага святара. У пятніцу ўспамін святога Антонія Падуанскага, святара і доктара касцёла. У нашым касцёле на адной з калон там з левага боку вашага знаходзіцца абраз святога Антонія, таму запрашаем на святую імшу, каб ушанаваць святога Антонія. Ружанец для кола жывога ружанца ў 8:30. Адпуст святога Антонія ў Жупранах у пятніцу ў 19 гадзін. У чацверак заўсёды святая гадзіна з 23:00 да поўначы. У наступную нядзелю будзем адзначаць урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. Таксама наступная нядзеля гэта 15 дзень месяца, дзень міласэрнасці, і таксама 111 гадавіна святарскіх пасвячэнняў нашага благаслаўлёнага ксяндза Міхала Сапоцькі. З 13 гадзін будзе магчымасць адарацыі Найсвяцейшага Сакраменту, у 15 гадзін вяночак да Божай міласэрнасці і святая імша Божай міласэрнасці. Таксама ў наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Маствілішках у 14 гадзін. Наступную нядзелю ў нашу парафію прыедзе отец Віктор Мелешка, францішканін з удзела Віцебскай дыяцэзіі. Отец Віктор будзе на працягу дня абвяшчаць Божае Слова. А пасля кожнай святой мшы будзе збіраць ахвяраванні ў скарбонку на будаўніцтва рэкалекцыйнага дома для дзяцей і моладзі. Заахвочваем, хто мае такую магчымасць, дапамагчы. 27 чэрвеня ў 19:30 у нашым касцёле адбудзецца канцэрт сімфанічнага аркестра Гродзенскай капеллы «Божественные мелодии времена и эпохи». Прагучаць творы Баха, Моцарта, Вівальдзі і іншых. Кошт квітка 30 рублёў. Звяртацца можна альбо да нашай пані Ані, арганісткі, альбо парафіяльны кіоск. Запрашаем усіх сардэчна, сапраўды вельмі высокі ўзровень музыкі, музыкі, якая сапраўды мае ў сабе дух. Бо, вядома, пэўна, многія б з большай радасцю схадзілі бы на Стаса Михайлова ці «Руки вверх», там апошнія такія папулярныя былі. Але гэта музыка сапраўды, якая ўжо праз стагоддзі мае свой дух, узносіць таксама, дапамагае ўзносіць нашыя думкі да Бога, бо гэта музыка духоўная, напісана вядомымі кампазітарамі, таксама даволі знакаміты аркестр сімфанічны Гродзенскай капелы, тым больш што не трэба ехаць ані ў Гродна, ані ў Мінск, каб такую музыку паслухаць, але гэта можна зрабіць у нашым касцёле. Таму усіх заахвочваем, сардэчна запрашаем. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Александр Гаўлас і Ангеліна Чайка, Зашмян, вуліца Савецкая, аб'ява першая, і Вадзім Баркоўскі і Дар'я Баркоўская сям'і Дуброўскіх, якія жывуць у Ашмянах на вуліцы Міцкевіча, другая аб'ява. Хто ведае пра які-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастырам. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне: Чэслаў Карней, 74 гады, Эдвард Баброўскі, 84 гады, Рамуальда Гарлуковіч, 90 гадоў, Ян Наумец, 54 гады, Ванда Рухлевіч, 89 гадоў, Дмітрый Лаўнікоўскі, 45 гадоў. Вечны адпачынак рачым даць, Пане. Świeci niech odpoczywają pokoju wieczny. Вечны адпачынак рачым даць, Пане. Światłość wiekuista. W świecie niech odpoczywają pokoju wieczny. Вечны адпачынак рачым даць, Пане. A światłość wiekuista niech im świeci, niech odpoczywają pokoju wieczny. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай, памолімся за святароў, звязаных з нашай парафіяй паходжаннем або паслугай. Пад Твою обронę. Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Panie nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Жадаем усім благаслаўлёнай нядзелі, таксама плённага тыдня, які распачынаем. Цяпер прымем Божае благаслаўленне на новы тыдзень, а пасля паблагаславім дзяцей. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja, Alleluja. Bogu niech będą dzięki. Alleluja. Alleluja. Ty najwyższy, Ty najwyższy, Ty najwyższy nasz Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо Ты найвышэйшы наш Бог. Ты найвышэйшы, Ты найвышэйшы, Ты найвышэйшы наш Бог. Цябе праслаўляем і псальмы спяваем, бо Ты найвышэйшы наш Бог. Wesel się królowo miła, bo ten, którego zrodziła, Proś Go za nami w potrzebie, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, Alleluja, byśmy się też tam dostali i na wiek wieków śpiewali. Alleluja, Alleluja, wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie, wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.